Hello, my student. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back again in our class, our English class with me, Teacher Hayati. Okay. Today we are continue our subject, English subject with me in lesson 3 about mystery. Okay. Now we continue our lesson together. Okay, here we go. Lesson 3. A mystery. Find the clues and solve the mystery. Matt and Millie are in toy trouble. Oh. All right, number 1, mystery words. Match the words to their meanings. Please pause the video and try to find which word means what and put the letter in the right box. Go ahead. Now let's listen to each word and learn what it means. Let's go. Theme 2, School. Lesson 3, Mystery. Matt and Millie in toy trouble. Listen and repeat. 1. Mystery. Mystery. 2. Detective. Detective. 3. Steal. Steal. 4. Thief. Thief. 5. Clue. Clue. 6. Solve. Solve. Now let's review their definitions. 1. Mystery. A mystery is something that isn't easy to understand. 2. Detective. A detective is a person who finds the answer to a mystery. Number 3. Steal. Steal is taking something that isn't yours. 4. A thief. A thief is someone who takes people's things without asking. 5. A clue. A clue is something that helps you find answers. And 6. Solve. To solve is to find the answer to something. So when we learn new words, it is always best to write sentences. You can either write sentences or speak sentences, but it will help you to remember the word that you learned. Go ahead. Part A. Listen and fill in the blanks. Listening. 1. Matt Baker is 12 years old. He lives in Maple Falls with his family. He loves solving mysteries. He wants to be a detective when he grows up, like Sherlock Holmes. 2. Millie Baker is Matt's sister. She's 14 minutes older than her brother. Mr. Nuts is her pet squirrel. He's great at finding clues. 3. Ann Baker is Matt and Millie's mom. She's a police officer at Maple Falls Police Department. She sometimes helps Matt and Millie solve mysteries. 4. Dan Baker is Matt and Millie's father. He works for the Maple Falls Museum. Now he's working in Mexico. He knows his kids love mysteries. Okay, how did you do? Matt Baker is 12 years old. He lives in Maple Falls with his family. He loves solving mysteries.
He wants to be a detective when he grows up, like Sherlock Holmes. Do you guys know Sherlock Holmes? He's so famous. All right, number 2. Millie Baker is Matt's sister. She's 14 minutes older than her brother. Mr. Nuts is her pet squirrel. He's great at finding clues. Ann Baker is Matt and Millie's mom. She's a police officer at Maple Falls Police Department. She sometimes helps Matt and Millie solve mysteries. Dan Baker is Matt and Millie's father. He works for the Maple Falls Museum. Now he's working in Mexico. He knows his kids love mysteries. How did you do? Did you do it? Did you get it? Yeah! Now, B, say who you would like to meet and why. Who would I like to meet? I would like to meet Mr. Nuts. Mr. Nuts sounds fun and maybe a little nuts. Do you speak squirrel? All right. Who else would you like to meet? I think I would like to meet Matt and Millie's father. He works for the museum. I think that's interesting. I would like to go to the museum. Would you? Number 3. Read about Matt and Millie's first mystery and answer the questions. Matt and Millie's first mystery. Last year, Matt and Millie helped their mom solve a mystery. Someone stole a package from the Maple Falls post office. After talking with people who worked there, Matt and Millie found out that Mr. Jackson, the mailman, was the thief. He stole it because he knew there was a comic book worth $1,000 in the box. Okay, there are some questions below. Pause your video and try to answer the questions. When you're done, check back and we'll do them together. A. When was Matt and Millie's first mystery? It was last year. What did the thief steal? Comic books. B. What did the thief steal? He stole a package. C. Who was the thief? Mr. Jackson. The thief was Mr. Jackson, the mailman. D. Why did he steal it? He knew there was a comic book worth $1,000 in the box. E. Who was the comic sent to? You have to look on the box for this one. It's not in the story. It was sent to Andy Brown. How did you do? All right. Let's go to the next lesson. Okay นะคะนักเรียนหลังจากที่เราเรียนไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาสรุปนะคะนี่นะสุดท้ายนี่นะคุณครูจะมาสรุปให้กับนักเรียนนะคะเกี่ยวกับvocabularies โอเคคำศัพท์ต่างๆที่เราเรียนนะคะในเรื่อง mystery นะคะ mystery เนี่ยนะคะหน้าที่18จนถึงหน้าที่19นะคะมันจะมีคำศัพท์อยู่ประมาณที่มันแบบสำคัญนะคะอยู่ประมาณ6คำนะคะซึ่งในสุดท้ายนี้นะคะคุณครูจะมาอ่านออกเสียงคำศัพท์ต่างๆให้นักเรียนฟังนะคะแล้วก็ให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามไปด้วยนะคะเป็นคำศัพท์ง่ายๆนะคะคำที่1มาอ่านพร้อมๆกันนะคะถ้านักเรียนอ่านออกเสียงได้แต่ถ้านักเรียนออกเสียงไม่ได้นะคะให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูไปเลยนะคะคำที่1 mystery
mystery ไม่ใช่ mystery นะคะ mystery mystery โอเคนะคะ M Y S T E R Y mystery นะคะแปลว่าอะไรคุณครูจะไม่บอกก่อนนะคะโอเคคำที่สอง detective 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 นะคะ detective นะคะออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ detective D E T E C detect T I V E detective โอเคนะคะเสียงทีละคำนะคะให้มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจนด้วยคำที่สาม steal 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 S T E A L steal นะคะหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะอันนี้คุณครูก็ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันนะคะนักเรียนนะคะนักเรียนต้องหาเอาเองนะคะ S T E A L นะคะ S T E A L อ่านออกเสียงว่า steal นะคะต่อไปคำที่สี่มาดูกันเลยนะคะคำที่สี่ T H I E F อ่านออกเสียงว่า thief thief นะคะหรือ thief นะคะ thief นะคะออกเสียงให้มันถูกต้องนะคะ th เนี่ยบางทีมันก็ออกเสียงตัวสตัวซาอาลิฟบะตะซะบางครั้งมันก็ออกอ่านออกเสียงเหมือนตัว board นะคะ board thief ง่ายๆนะคุณครูเทียบกับอาหรับนะคะเป็นคำเป็นพยัญชนะในภาษาอาหรับง่ายๆนะคะ T H I E F thief นะคะต่อไปคำที่5มาดูกันเลยคำที่5อ่านออกเสียงว่าอย่างไรนะคะคำที่5มาดูกันเลย C L U E บางคนออกเสียงว่าคลุยคำนี้นะง่ายๆเลยไม่ต้องออกเสียงตัว E ข้างหลังอ่านออกเสียงว่า clue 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 นะคะ C L U E อ่านออกเสียงว่า clue นะคะโอเคคำสุดท้าย S O L V E อ่านออกเสียงว่า solve solve S O L V E อ่านออกเสียงว่า solve นะคะโอเคมีนะคะมีทั้งหมดกี่คำ6คำนะคะคุณครูให้6คำทั้งหมดนะคะทำยังไงดีไม่มีความหมายทำยังไงดีคะคุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะหาความหมายเองนะคะมาดูกันเลยนะคะเป็นแบบฝึกหัดเพราะว่าสัปดาห์ก่อนนะคุณครูยังไม่ได้ให้แบบฝึกหัดนักเรียนนะคะสัปดาห์นี้คุณครูก็มาให้แบบฝึกหัดนักเรียนนะคะสัปดาห์นี้ให้ทำอะไรเอ่ยเอามาดูกันเลยแบบฝึกหัดคำสั่งให้นักเรียนแปลความหมายคำศัพท์ต่อไปนี้ให้ถูกต้องแปลความหมายจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะโอเคคำศัพท์ที่คุณครูสอนนักเรียนเมื่อกี้นะคะมีทั้งหมด6คำคุณครูเอามาทำเป็นแบบนี้เป็นตารางหน้าที่ของนักเรียนทำยังไงลอกทั้งหมดเลยตั้งแต่ exercise ข้างบนตัวดำๆเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นตารางแบบนี้นะคะลอกโจทย์ให้หมดเลยนะคะลงในสมุดนะสมุดภาษาอังกฤษนะคะคุณครูกำกับไว้ข้างหลังปลให้นักเรียนลอกโจทย์ลงในสมุดพร้อมตอบคำถามให้ถูกต้องมีทั้งหมด6คำให้หาคำศัพท์ให้หาความหมายที่เป็นภาษาไทยนะคะ mystery ความหมายภาษาไทยคืออะไรหาจากไหนดีหาได้เยอะแยะเลยนะบางคนนะคะขยันเปิด dictionary ก็เปิด dictionary นะคะบางคนบอกว่าไม่เอาดีกว่าจะเปิด Google นะคะแล้วแต่นะคะอันนี้ให้ความสะดวกแก่นักเรียนนะคะแล้วแต่นักเรียนจะหาในอะไรนะคะแต่คุณครูจะเอาความหมายของมันนะคะ mystery detective steal thief clue solve นะคะทั้งหมด6คำนี้คุณครูจะเอาความหมายที่เป็นภาษาไทยนะคะอันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่นักเรียนต้องทำลงในสมุดนะคะคราวนี้นะคะคุณครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะแบบฝึกหัดทำให้เสร็จนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเรียกคืนเมื่อไหร่นะคะเรียกให้นักเรียนส่งเมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะโอเควันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์